Ala nang papasok ko para pirma hami ito ang baru nami. Baik damang mana hopar to si. Mau lihat ya. Dinarohami hula-hulamu, tumupot tamu di tongannya lamamu. Perapotan nama tua, permiaman dan aku. Mau lihat ya mata rok tomat tadi bata. Dinabor hatta satu ingananon diramot itu aja di jualan itu adalah kanami. Suang songoni nak kamu kamang boru nami. Di nomor sakap satu sedarion. Saya di Batama nama juluani ulot. Jadi awang boruku. Ubah kami perbui ribu-ribu dalam nama martanyang meto mata nomor tua di bata asa firma poki bahul-bahul pacalongan firma to dini hamu kamang baru nami luju-luju menangak kapangamon tung songo dia be nawak kami uli marohani badan umuliam manang rohani to dimuna imahatani perbui firna ubah kami amang boruku dilasnya rohanami di nama jadu pasu-pasu pardo kasari peod bere nami boru do bere nami bawa lasia roha nami di zonu buat kami do boras cipri dodi songon hatan ini tua mendonon nami pirma boki baul-baul pasalungan pirma to di munaka memburu nami nuju-nuju maka pasamota sahat solu sahat potenti keras masahat pasat kami boras cipri dodi sahat mahita gabe jala horas horas songon mas atas yang kami tulang amang nama nami amang pada nami nunga disok kami namar hula-hula marboru asa marmula do nauli marmula do nadengkan opi amang baik mak godang mula-mula las pada muda mang tu godang sopa-sopa baik damang mak napas sih Kami Raja Nami gawe jala warasat mau lihat tema di tuhata mau lihat tema di hita saluhut na namar hula boru Raja Nami Raja Bolon
di bagasan tikyon tungina malas ni rohanami marulupolup nang tod dinami naki raja nami nang pinasahat mo na to hami raja ni pamoro mo marga sinaga ima marhitehon boraspir songon nidok ni raja inakin pirm na poki baul-baul pasalongan pirma to dinami saluhun na raja ni borumu julu-julu ma atong dalan ni pangomoan raja nami raja bolon adorong so satu amu pertikian jumolo ma rohami marsab maradopon raja di hula-hulay atong amang pate nami asa marsabahami maradopon raja di hula-hula nami si batuan nami silaban badamang magodang na nama partusi tapahisa hisahi tamo lomanopa tapahisa
Ito binang rohani to dinami ay marbunga-bunga do ng tangan nami. O biasa tani si tua malah do honon nami lau dihamuna. Asa bago mana marhal to dia ito nga na di Rubear. Horas mahami ula-ula muna majalo lam tugadda na madihamang boro nami di namang aliam. Matutu. Jadi opek ka tulang manalu doho tulang syaturi. Adong sitabamu tulang. Sana mata mata tulang mau liate. Dopak marmeme amak. Dopak kado nang marmeme boru. Jadi opek kamang boru ala rodo hame ito manala mamamu asa humeme hame boru nami do tela nami lo asa lek kamu majo di hame tiki satokin amang namalo nami gabe amang raja nami ala nang Roma hame marmeme hela dot boru nami bay damang mana hobar sinagirangi bay namang unang gali-gali
bang ya romuna julo di baru tahun sosoni nak kadiak kang nami dia pe di haroro nami dang alani gudang naira banda dia ke hamu alani oti na di tadi kamu akamang boru mana ulik songo dia pe na oleh kami na lepas si palas rohamuna uli marohani badamuna nang parto dia muna asa songo ni dokon di situ tua malah dohonon nami di hamu asa siti masih gopa golang-golang manang pangarahuna otik susah dia na upatu pahami lau marmeme hela nami do boru nami saya di Batama angguna mangguhi pasu-pasuna Waduh tuh kami gabi mang boru mau lihat ma raja nami raja bolon nang saluhut na mahmuna rombongan ni raja ni hula-hula nami marga silaban di bagasan tikyon di naung sahat tu kami ima tu borumu dohot helamu songon meme na pinasahat muna dohot marhite ringgit sitio suara tangyang nami ma tu namar tua de bata songon hatani si tua-tua ma dohonon nami tuak namar halto dolok namar robean horas mahami majalo songon ringgit si tio suarap na pinasahat muna alay maradi ma atong sikatna diamu na mangalian matitu nami ala nunga sipul behame marmeme hela dohot boru nami opya mang asa sahat na uli sahat na dinggan tio nang tujulon narion badda mama hasahatan dos paduda mang mati si tio